múinteoir. An rud is fearr faoi mo múinteoir is ceoltar mai agus is múinteoir mai agus tá sé mai ag teagast agus tá gach rud mai faoi. An rud is suntasaí faoi mo múinteoir ná nuair nach dtugann tú an ceist agus ní chuireann tú de leasús le rá. Téann si i do aghaidh níl sogad go deirbhfuil si caint faoi, so dullann sé teann si siar ar an ceist arís. Tá na múinteoirí ionach ceiliúradh agus cleiste agus in amana bíonn siad ionach granmhar fásta. Is bhfuil le mo múinteoir péil agus theaglann a bheith ag caint faoi péil sa rang agus tá sé cáideal agus ceiliúradh agus oibríonn sé go cruúil le fáth obair na páistí rith. Nuair atá mé bronnach, teagann sé, thugam agus bíonn si cineáltadú agus ní cuireann si brúarm. An rud is suntasaí faoi mo múinteoir ná is duine séamh chuideann sé len bíonn na ceachtainna spréamháil, ceannaíonn sé dúiseanna dúin nuair a dhéanamid go mbeidh ar scoil agus is múinteoir ionta.